Phone call nang lo, sum ni than ta. Oh, recharge avelo ne, to vit ne su phone. Oh, dam ra nang ni porong tangka chang nang nang. Oi, kopo. Oi, kopo. Kopo. Abang ta ave mana ta ho. Oi, kopo. Recharge ta avelo. Oi, kopo. Oi, kopo. Mo pen nang thangta si longle mana. Kopilo adap pran pran ekdom nang kethang kak kak nang. Nang thang hete, ne recharge ave jo, non phone nang ne chiko longle. Oh, recharge avelo pulote ne lo he nang kethap nangpo. Te ne nang supo mat ko ne nang hang nang hete ne ma phan si hang lang te. Kam cheklem dun jat nang anak kethe nang ekdom la adap pran pran la utpat ri dei nang si kedo dai tiri bang. Laso ne po ya, so po ne ver han ta ne non ke ne. Phone ta call longle det po ko. Ekdom jo lahai akam nang chirap dun ta kali ekdom. Ko nang pi ma nang pi pi ma ne ke dam pho ne. Phone ta call lang nang ne ke po han non. Puja ta lang dun nang penap dik lo. Phone ta call longle pe ne koson ma. La adap pran pran ko ekdom he di la poisa nang kehang si kolo te poisa nang kehang si tiri dei. Nang longle nang hang hete ma phan si hang lang ma kopo. Ekdom utpat pik pik lahai suk ma suk la adap pran i lang. Ekdom poisa poisa. Oi kopo delo lang ba ho. Basu tu basu ka kating dei la adap pran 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 pran. Utpat are chinang tu. La pan pen nang kehang ta nang pasilur ongko sa pura. Non ajat ajat nang chemang tap lino. Nang melo ko ne ta, dampo po ne ke. La kam nang cherap lok iku baju tu, poisa kehang ne. Binong kali ma la yo. Na tong dam ni adap phrang phrang pi. Yo, phone an thap dai bu. Dam ko bu. Lake nang adap phrang phrang pulong, ne tuturi nang kini na dai. Ko kam ave thang ave dak si pu. Ni do pangtar lo. Solo ante ahok mata pini puja mate la festival kelang dun ne. Dunde lang dun nangkok ente yo, la dak ti ko ke pini ke. Ni matha ke hat Guwahati lele dun rong ma pulu. Ha Guwahati an he ko. Oh, kejui dam son he. Chok bu. Lo thu di ko ne non ta yo, ne polong yo, poisa ta, kachehang ko ni, Guwahati an he ko, na tong lidun ni, lidun te ne. Hang thu te nang bu di. Recharge thap an ta yo. Hang thu te nang bu he. Hang ke lake hang thu te nang po, te ne long recharge thap dam nang dun ta, phone an tham dam sena. Kalang ma. La de le mo chingbai de chingbai nang ta. Ta. Nang ne non Durga Puja ma ke kudang si puja si recharge ta si thap. Lake nang dan ni si. Dan di nang. Non kudang non Durga Puja nang ni lo po. To nang si thek lo ko hon ni. Alo pini thabi ke, chiklo jon pho bang ma chiklo. Chiklo jon pho lo, no so sarbura katang nak so kali ho. Lake hang chota, non puja homoi tangka nang nang ni ke ko. Hang nang vek nang ko. Risomar ko ni ke, kudang lalu tong nang ko jui nang ko. Kalang kalang jui nang ko ko. Surong kian ta phone call nang nang, ani si pen bom alam, uson ini. Oh, hello. Oh, Longki, kosonlo, ani si pen bom alam ho. Nangkele lo kente, pini lo kente ho, kosonlo. Ani si dim. Oh. Ani si pen, ani si pen bom alam si nangkuri lo, phone nangkuri lo lasi. Dun nang mate nang man nasi dolo. Hadak tong do ma, ente ne vangrai po ente. Oi, to, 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 to. De, ente kevang lo ente ho, hadak la chingki pame kan nang itu. Oi, to, to, de, ente ho. Dam rai nang ko. Konat le poi dam di, adap prang prang. Sisa pura ta. Da yo, nijir po hon dam rai pu. La adap prang prang la kethulo de kedam, kethulo de kedam. Hem asai nangklem ni nangcherap ni pupe. Ekdom amek kachehek ma, kachehek he ma. Ai ko sarbura nang ta. Ai kai mata la nang kedam ling ke nang pudun kri nang nang pudun de te. La kedam on eri de, hem do tu. To, to. Bang dak pu-i ho. Depo de ho. Bang dak pu kam li, bang dak prang tu. La kedam aklem ding are titiri. kurap na chekhelai longlo ne. Mo pen nangkehong ne de. To, to. O, ahok mata, Panchami Dima Chingki alam he. Pini lo ke. O, pini lo mayong di. Pini lo. Pini lo neke. Keder lo yo, apor ta dopik lo. Ko neke girlfriend ta hadak si do. Neke room ta hadak si pathik lang ko. Nang eme thu lo, girlfriend nang ne chetong nam thu long la. Ne bang si thangta avedet lo yo. Kila lo he. Sita ne duni pute hem permission nam nangli pu la ne pulo. Kalang ma. Tangka ta ave alam bang tangka hang nam nang. Ai, ko nang ta problem do ta bodi. Ko problem avedet nang susar pura na chekhelai la si pu ma do. Te nang non ne long ne hem nangdun phino ne tangka an dam nang nang peke dam phinang non ma. Kalang ma. Lo pora dolo. Kalang ma. Dah, pada nang ilo dam phinang pini ma lo. Ko nang ta. Chingki pame no ko de. Is ko matha no ne pu hani ne dolo. Tangka nang lo te dam phinang. Poisa ta hang kenu ne avi yo. Dolo ti ne nang finance da pun. Guwahati pu alam do mati ko. Nang kachetong ne mati ko ex fan ne. Apa po nang newspaper po ni lo ma ko. Yo, la yo, kino. La longle kota pa jo. Oh. Te Longki ke, kai bang we adap tang tang, ne kam do ma, Longki. Kam kami di yo, lapu binong nai hang sinang dun la di kuno. Ne sinang ham ne po. Di kam do ko. Jo, itum Guwahati puja lang ini pu. Puja. Ni, kasi tangka nang dun ni ko na. Koson ajar ma di ko Guwahati an nangtum ha puja kelang di pu. Lake itum Karbi aphan kali ke lake. Lake puja ke itum Karbi a-culture kali lake. Lasi ha Guwahati, Bombay pu an kelangdunji akam thethelo itum Karbi aphan ke. Non laso puja apor chit ahut itum aphan Karbi la non zonal festival bilo mati. Haladak si cherapdun nangpo. Hadak si arum chepa-ongdun nangpo. Methang pindeng sungkot chingthang lep chingthang lep si haladak si itum ardi chipidun nangpo. Ansi methang ajutang an husen si paphrang ponpo. Non son ha puja kelangdun hala pu kedun pu abang ke lake itum ajutang ke chingthur pon un-elo son ke. Dei, lasi ne ke lason ke nangkroidun thekthe ha Guwahati, Bombay nangtum puja kelangdunji pu abang ke. Nangtum dunji pute dak tebok het han lukrok ta non zonal festival dak ta bi. Anpen son thakthak tebok het dak Dongka ta bi. Dongka Rongkam along ta non dak ta doji. Anpen son thakthak ha Chengbong ta doji. Anke nangtum kodak si dunji mati. Lasi methang ajutang along, methang amei along si dun pen ardi chipidun nangpo. Dei, ne ke lake nangkroidun dei nangtum puja kelangji pu along ke. Ai, kopo nang ta. Nangtum chingvai soi, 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 soi ko nangtum ekdom titi kumar di. Ne ke nangkroidun dei dunri. Dei, aro nang dun longle. Chinilo bo. Dun longle. Dunji pulote, ha, methang dak zonal festival along dunnon, alir alon pidunnon. Methang pindeng sumpot chingthang pon lep, chingthang pon lep le dunnon. Dei. Soman je. Koson mane alam mang ako lo, mane kata. Mane Guwahati bang dun nanglo kon pini mane. Dan itum Bok Terai itum along le festival along zonal festival. Si koson manang ma kai. Itu sudah kan ne phone dak call sudah nang ko yo puta. Ani siben kubong puta ni phone chingkitang. Te sadhuna klam bilang rong nang te. Dei, dak bang arong lo chat. Dak bang. Dak bang dun nang dei. Apu nang kethan no hai. To te ne phone chikol phone te sadhuna klam nang dam nang bote. Dam na. Date pada nang nila. Pada nang lo pola dun ya. Kardom, kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan sitame neli nanglitum aphan kethan ponji alam ke lapu heno. Non kevangji Phre achiklo tarik 21 pen 24 an Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ahavar tin sitame doji. Lasi kadokave ilitum Karbi arat do-an sitame ilitum cherap chetodun nangpo lapen ilitum methang pindeng sumpot pen alir acham mate alir alon pidun nang lapen chetongdun nang. Lapen ilitum Longri Entertainers ahin pen sitame ahavar amei tin aphan sitame arnam ahirjume hangpilo kemesen pen kepechun ponji aphan. Lasi nelitum Longri Entertainers ahin pen sitame ahavar tin sitame nelitum dunji. Lasi mo harak chetong nang lapen ning arong chipidun raprap nang. Lapen jongsi labangso video langmesen pulote nanglitum subscribe iknon lapen like, comments lapen share non. Lasi neli lamthe la-ansi pijut koklo. Kardom.